Banza ompurikize. Now, hati Pato oine websites ezikuhika nka 15 ez'okubaasa kurondaho sports in 5 minutes bakaba bakuhaire results, bakuhaire eki n'eki n'eki n'eki. Kwonka hati teeramu akashushani naija ndi musya. Kompyuta ninza kubanza nyebuuze egi neekora ninga terikukora. Now when you compare Arteta ninga Arsenal na na Man City, nyowe nimba nindeeba ngu sports zaawe niziba zaaburaburamu. Eky'okubanza, banza omanye omu omu omanye omanye borekire oreebe, banza omanye Man City esingwire ebikopo emirundi engahi? Ogisingwize ebikopo n'oha? The guy is senior. Guy naagira ati nyowe niinyenda omuzaani ogu, omuzaani aije ahindure tiimu yoona. Now Arteta ariyo na buildinga tiimu. Naareeta ogu aba yaateekateeka ngu yaaza kumukorera eki arikwenda, ogu aremwa, amureetera oriya, ogu atunga injury, ogu agira ati. Now hati waagira oti Arteta ninga Arsenal efiire, amazima gari ngu tinkukukyenga. Omuntu orikubaasa kwebembera liigi, arikubaasa kwebembera liigi, naabura emizaano engahi? Nabura emizaano engahi? Five games. Nawe omuntu orikubaasa kwebembera liigi, ijuka ngu boona tiimu zoona they are seniors. Waaza kuza omu Premier League nooba ori senior.